Alabama. Capital, Montgomery. 4.874.747 habitantes. Recibe el nombre del río Alabama, que atraviesa el estado hasta desembocar cerca de Mobile. Alabama proviene del nombre de la tribu nativa Choctaw, que vivió el territorio en tiempos antiguos. Se autodenominaban Alibamu, que en inglés significa I open the thicket, yo elimino la maleza. Este estado tiene 124 aeropuertos públicos, 5 de ellos abiertos a vuelos comerciales. Las tribus que habitaban estas tierras son Cherokee, Creek, Choctaw y Chickasaw. Alaska, capital Juneau, 739.795 habitantes. El nombre de Alaska proviene de la palabra aleutiana alaksak, que significa literalmente objeto contra el cual se dirige la acción del mar. Las tribus que habitaban estas tierras son el pueblo Inuit y otros pueblos nativos. Arizona, capital Phoenix, 7.016.270 habitantes. Es posible que el nombre del estado se deba a un derivado de la lengua Otham, Alisonak, el cual significa pequeño manantial. Los colonos europeos percibían el topónimo como Arizona. Otro posible origen es la frase en euskera Aritz Ona, el buen roble, dada la presencia de pastores vascos en la zona. Las tribus que habitaban estas tierras indígenas son los Anasazi, los Ookam, los Mogollón, los Pataya, los Apaches y los Navajos. Arkansas, capital Little Rock, 3.004.279 habitantes. El nombre del estado deriva de la palabra Kansas, el término con que los indios algonquinos designaban a los indios Quapaw, tal como la pronunciaban los franceses en el siglo XVII. Las tribus que habitaban estas tierras eran los Quapaw, Caddo, Osage, Choctaw, Chickasaw y los Cherokees. California, capital Sacramento, 36.756.666 habitantes. Se trata del estado más poblado de Estados Unidos. La teoría más avalada es que la palabra California deriva del nombre de la gobernante de un paraíso ficticio controlado por amazonas negras, la reina Califia. Este mito se registra en una obra de 1510, Las hazañas de Esplandián, escrita por García Rodríguez de Montalvo, escritor castellano de aventuras. El reino de Califia o Calafia se describe como una tierra remota, rica en oro y habitada por grifos y otras extrañas bestias. Las tribus que habitaban esta tierra son los Quapaw, los Caddo, los Osage, los Choctaw, los Chickasaw y los Cherokees. Carolina del Norte, capital Raleigh, 10.273.419 habitantes.
El nombre del estado fue elegido por el rey Carlos II de Inglaterra en honor a su padre, el rey Carlos I. Carolina del Norte tiene uno de los climas más variados de los estados del suroeste de la nación. Las tribus que habitaban estas tierras eran los Cherokee, los Tuscarora, los Cherow, los Pamlico, los Mejerrin, Coré, Machapunga, Cape Fear, Shoshone, Saponi, Tutelo, Waccamaw, Cojaria y Catawba. Carolina del Sur, capital, Columbia, 5.024.369 habitantes. El apodo de Carolina del Sur, de Palmetto State, se originó durante la guerra por la independencia. Palmetto es una palabra inglesa que en castellano significa palmera. En 1712, la colonia de Carolina se separó en dos, Carolina del Norte y Carolina del Sur. Las tribus que habitaban esta región, Catawba, Cherokee y Yamasee. Colorado, capital, Denver, 5.607.154 habitantes. Toma su nombre del río Colorado. Denver, la capital, concentra en su área metropolitana la mitad de la población de todo el estado, es decir, 2,5 millones de los 5 totales de habitantes. Connecticut, capital Hartford, 3,588,184 habitantes. El origen del nombre Connecticut proviene de la palabra india Kinetutkut, que significa lugar del río largo. The Nutmeg State es otro apodo popular y los habitantes son conocidos como un Nutmegger. Su principal fuente de ingresos es la prestación de servicios financieros e inmobiliarios. Su capital, Hartford, es conocida como Insurance City debido a la gran cantidad de compañías de seguros que hay en la ciudad. Las tribus que habitaban esta región eran nativos americanos pertenecientes a la familia amerindia de los algonquinos. Dakota del Norte, capital, Bismarck. 755.393 habitantes. Las Fuerzas Aéreas de Estados Unidos tienen instaladas las bases de Minot y Grand Forks. Además de las lenguas amerindias y el inglés, el 2,5% de la población también habla alemán. Las tribus que habitaban esta región son los amerindios norteamericanos, los Chippewa, los Sioux, los Idatsa Mandankira, Idatsa, Arikara, Mandan y Cherokees. Dakota del Sur, capital, Pierre. 869.666 habitantes. Su nombre proviene de las tribus amerindias Lakota y Dakota, Sioux. El río más importante es el Missouri. El Missouri y sus afluentes bañan prácticamente todo el estado, con excepción de la región nordeste. Los alemanes forman el mayor grupo étnico, especialmente en el este.
Diversos condados del estado también poseen una gran población de ascendencia escandinava. Los nativos americanos, principalmente Sioux, son un grupo étnico predominante en diversos condados. Las tribus que habitaban esta región son los Akirara, los Cheyennes, los Lakota, los Sioux y los Arikara. Delaware, capital, Dover. 961.939 habitantes. El nombre del estado proviene del río Delaware. El origen del nombre Delaware proviene de Thomas West III, barón de Delaware, que fue gobernador de Virginia entre 1610 y 1618. Delaware es un gran centro financiero. Unas 200.000 empresas tienen su sede en este estado, porque las leyes estatales benefician a las compañías que aquí se instalan. Las tribus que habitaban esta región fueron los algonquinos, los Delaware y los Nanticoke. Florida, capital, Tallahassee. 20.984.400 habitantes. La península de la Florida fue descubierta por Juan Ponce de León en el año 1513. Como la Pascua de Resurrección también se conoce como la Pascua Florida, a la península se le llamó Península de la Florida. Al menos 6 barcos de la Marina de los Estados Unidos han sido bautizados con el nombre de Florida en honor a este estado. Su economía se basa principalmente en el turismo, con un total de 60 millones de visitantes al año. Las tribus que habitaban esta región por primera vez fueron las paleoindígenas, después los apalaches, los timucua, los ais, los tocobaga, los calusa y los tequesta. Georgia, capital, Atlanta. 10.429.379 habitantes. Georgia formaba parte de una colonia llamada Carolinas, que incluía también los actuales estados de Carolina del Norte y Carolina del Sur. En 1724, los británicos crearon la colonia de Georgia. Sus bosques le dieron el apodo de The Peach State, el estado del melocotón, y un dicho popular, Tall as Georgia Pine, alto como un pino de Georgia. Los nativos americanos vivían en la región donde actualmente se localiza el estado de Georgia, miles de años antes de la llegada de los primeros exploradores europeos. Pero Georgia es sobre todo el estado nativo de Martin Luther King, activista de los derechos civiles. Las tribus que habitaban esta región son una tribu prehistórica llamada Mount Boulders, los Creek y los Cherokee. Hawái, capital, Honolulu. 1.420.491 habitantes. Las Islas Hawái fueron bautizadas en 1778 con el nombre de las Islas Sandwich por el capitán James Cook en agradecimiento a John Montagu IV, conde de Sandwich. Este le financió con embarcaciones y así pudo descubrir, además, la isla Montagu. En el siglo XIX comenzó a utilizarse el nombre de Islas Hawái. La costa hawaiana tiene 1.210 kilómetros de longitud,
la cuarta más larga de los Estados Unidos, tras las de Alaska, Florida y California. Todas las islas Hawái se formaron por la acción de los volcanes que surgían del fondo del mar, a partir de una fuente de magma que en geología se denomina punto caliente. Idaho, capital, Boise. 1.754.208 habitantes. El origen exacto del nombre sigue siendo un misterio. George Willing sugirió el nombre Idaho, derivado del lenguaje Shoshone, que significa el sol sale de las montañas o la gema de las montañas. Más tarde, afirmó que había inventado el nombre. La abreviación postal es ID y su apodo de estado gema hace alusión a la abundancia de recursos naturales en su territorio. El lema estatal es la frase latina esto perpetua, que traducido al español sería que sea perpetuo. Las tribus que habitaban esta región son los amerindios, los Nez Percé y los Shoshone. Illinois, capital, Springfield, 12.741.080 habitantes. Su nombre proviene del río Illinois, llamado así por los exploradores franceses por la tribu Illiniwek, una coalición de tribus algonquinas nativas de la zona. La palabra Illiniwek significa tribu de hombres superiores. Las tribus que habitaban esta región fueron Inoka, los Ojibwa, los Illinois, los indios Kaskaskia y los Peoria. Indiana, capital, Indianápolis, 6.691.878 habitantes. La palabra Indiana significa tierras de los indios. Indiana está cubierta en su mayor parte por llanuras. Buena parte del estado posee un terreno poco accidentado y un suelo fértil, lo que estimuló la práctica de la agricultura en la región. Actualmente, Indiana es un gran productor de trigo y maíz de Estados Unidos. Las tribus que habitaban esta región son los primeros nativos americanos, los Moon Builders, también los Miami, los Delaware, los Mahican, los Munsee, los Shawnee, los Kickapoo, los Piankshow, los Potawatomi, los Wea y los Hurones. Iowa, capital, Des Moines, 3.156.145 habitantes. El nombre del estado proviene del pueblo nativo americano Iowa, que habitaba la región. Los primeros amerindios que llegaron a Iowa hace más de 13.000 años eran cazadores y recolectores. Vivían en un paisaje glacial del Pleistoceno. Las tribus que habitaban esta región eran los amerindios, los Yowei, los Sauk, los Meskwaki, los Sioux, los Potawatomi, los Oto y los Missouri. Kansas, capital, Topeka, 2.911.641 habitantes. Kansas es una palabra Sioux que significa gente del viento del sur. La agricultura y la ganadería fueron durante gran parte de su historia su principal fuente de renta. En 1881,
Kansas se convirtió en el primer estado de Estados Unidos en prohibir las bebidas alcohólicas. Las tribus que habitaban esta región eran los Kansa, los Osage, los Pawnee y los Wichita. Kentucky, capital Frankfort, 4.468.402 habitantes. Se cree que la palabra Kentucky se puede atribuir a numerosos idiomas indígenas con varios significados posibles, como tierra del mañana, tierra de caña y pavos y pradera. El centro de su actividad económica son la manufactura de productos industrializados y el turismo. Buena parte del estado es predominantemente rural, con la agricultura como principal fuente de ingresos. Las tribus que aquí habitaban eran los Cherokee, los Delaware, los Shawnee y los Iroqueses. Luisiana, capital Baton Rouge, 4.659.978 habitantes. Luisiana fue nombrada así en honor de Luis XIV, rey de Francia. Cuando René Robert Cavelier de La Salle reclamó este territorio regado por el río Mississippi para Francia, la llamó La Louisiane, que significa la tierra de Luis. Entre todos los estados de Estados Unidos, Luisiana tiene una cultura particular debido a su herencia de la colonización francesa. Muestra de ello es el idioma que oficialmente es el inglés y el francés. Hoy en día solo queda alguna influencia de ello en dialectos locales. Las tribus que lo habitaban eran los Atacapa, los Bocana, los Opelousa, Acolapisa, Tangipahoa, Chitimacha, Huasha, Shawasha, Yaguenechito, Bayugula, los Juma, los Kinipisa, los Okelusa, Aboyel, Taensa, Túnica, Coroa, Cado y la Federación de los Natchitoches. Maine, capital Augusta, 1.338.404 habitantes. Recibe su nombre de la provincia francesa de Maine. Maine es el estado con menos densidad de habitantes del lado este del río Mississippi. El estado es llamado The Pine Tree State debido a que el 90% del territorio del estado lo constituyen áreas naturales. Estas áreas suelen estar completamente deshabitadas. Uno de sus principales atractivos turísticos es el Parque Nacional Acadia, que se extiende por gran parte de la isla Mont Desert. Las tribus que habitaban esta región son algonquinas, los Abenaki o Wabunaki, los Penobscot y los Passamaquoddy. Maryland, capital, Annapolis, 6.042.718 habitantes. Recibió su nombre en homenaje a la reina Enriqueta María de Francia, esposa del rey Carlos I de Inglaterra. Maryland en inglés significa Tierra de María. El apodo del estado es All Line State, en homenaje a sus tropas de línea, que fueron varias veces elogiadas por George Washington por su excelente actuación en la Guerra de la Independencia de los Estados Unidos.
habitaban la región los nativos americanos algonquinos. Massachusetts, capital Boston, 6.902.149 habitantes. El estado lleva el nombre de la tribu Massachusetts, que una vez habitó el lado este de la zona y es una de las 13 colonias originales. El baloncesto y el voleibol son deportes que se inventaron en Massachusetts. El estado tiene equipos profesionales en las cuatro grandes ligas: los Boston Red Sox de las grandes ligas de béisbol, los New England Patriots, los Boston Celtics de la National Basketball y los Boston Bruins de la National Hockey League. Todos ellos han logrado múltiples títulos nacionales. Las tribus que habitaban esta región eran los Wampanoag, los Narragansett, los Nipmuc, los Pocomtuk, los Mohicanos y Massachusetts.